Kelhou tse puotei kevi hau ngukelie la, a cie ketho die phrüshüketuo liro, Mathi thuthe 28, süko 13 nunu 20. Jisue pethakelie puo pengou lakeshü. Sirei pethakelie 11 khrükoe, thiedzü Jisue uko ki pupie kezhü Galil nu kijüthu gei vota. Sidi uko vo puo ngulie tse, uko puo rüsuota, derei huomia we pele tuo mota. Süki Jisue uko ki vo di uko rüchü di sie, Teigei rei mu kijü gei rei kekuo pete pie a tsüwate. Süla nieko tuo vo di themia nieko pethashülie di, Puou, Nuou mu Kemesa Ruopfü za nunu süko dzülu khashülie. Sidi uko bu a nieko ki pukeshü puo chü zhülieketuo la uko pethashüliecie. Siro harie, kijü kelaketso rei a nieko ze tuo zotuo. Jisu Khrista za nu, a thuo a sünu rei, mu u kehou krütamia pete sünu rei, kenei se di, u kehou tsüphrü peteko rei kelhou shüyawe. Siro puotei kere haikecü hanu zo shierei a bu Niepuu die pie kepelemiako, u kehou tsüphrümiako ze kezashüliekevi puotei hau pie a ketsü la, Niepuu pezie, mu kehou krütamiako rei pete pezie we, program committeeko rei pezie kecü pie pesishüya. A topic nu leketa mhodzü, a nunyü kedipuo pie u kehou tsüphrü peteko ze kezashünyü. Cieteu nu mehoshükecü, kijü zieu gei, thepie keretho, mha kemichietho, thenu kemezhie kemeriekecü, kijü zieu gei chüzhüketa hau teiu nu, Niepuu uko Nagamia khrie vor di, tsie ha ketso zo shierei, Nagamia peteko yashüketha, mha kere puorei bu ler di, u Nagamia nyüta mokecü, haha, a no thor ba zo. Mu themia kekra rei ha la nu, Niepuu thezie kekra le lho mu le pesü seshükecü chü ba mecie. Derei themia huo, Niepuu ha ketso rügu se bakecü rei le mo di, ha rei le pesü se mokecü puorei balie vituo. Derei a nunyü, a keze kezashükenyü hauha, voketa teiko nu rei, bird flu idi kijü zieu gei mha kepeka kemeriekecü, mu ba hurei India nu ler di, uko penuo tei zo vor, Assam nu, tsü uko zanuo uko penuo tei zo phir di, kitsükirei kekra peka nei nunu theshü. Uko Assam nu zo kemo u zanuo chükeba, Manipur zati zo shierei, la ler di, uko penuo tei gate ketso, Manipur gate, Nagaland mu Manipur gate ketso, tsüu nu ler di, tsüu ketso sie zati ler u peka moketa. Themia peteko bu, a kemengu sü zü motha. Niepuu kedipuorei u Nagamia ha khrie si. Mu hau rei rükra pesüshü khe, sidi, Niepuu voketa bu uko rügu seketuo, puotei kekreikecü, puorhi kekreikecü nu, uko rügu seketuo rei la, Niepuu thezie shükhe, tsiu siro thie di süzha ha ketso zo shierei, Niepuu Nagamia ya se bakecü, hau ha la, uko kethezie pie, Niepuu tsüsashü khe. Kijü zieu gei mehoshükecü, seyie kekreikecü, themia nei kehou kekreikecü, pete u rei chü di, cha u teitso chüzhükecü, uko themiako ngushü ba phre ho. Nagamia kecha themia kekra, kehou kekreikecü, mu rüna kekreikecü, haikecüko donu themia u teitso chü di kecha chükeba rei ba zo we. Mu süko la, Niepuu süko kecha rünyüshü di, Nagamia khrieyakecü, süsü puothuo, uko khriekecü la, thie ha ketso, uko ya se thakecü, a sü pele mu u teitso chü di kecha chükebako la, süko pete pezie we. Derei, thie terhü re sizhükecü ha teiu nu, terhü reta liro, we u kese pevi kuo morosuokecü, u rünie, u kese pevi kuo morosuokecü süsü tuoi di, mia puopuo kecü, u siezanuomia ki rei pu khe, u siezedzürie ki rei pu khe, u tsüphrüko ki rei pu khe, mu a kecha chülieya mu i zo di, pie puo thela rei chüta mo di, u kikru rei ze di, kecha chü peto tuo phi, penyü peto. Mu sidi, terhü kere tei hau nu, kere di, we u thuo u kikru sü rei chü, u rüna rei sü chü, u seyieu sü chü, u India rei yalie mu kijüu pete, hau nu Niepuu bu u kecha cha kelashü di, mha kere hau nunu puo themia nuoko ya lashü nu kecü, uko thie u teitso chüshü khe. Le chie sü, le phra sü, ikecü geinu sedeyakezha süsü la. Nie kehoupuo bu zo shierei, kecha chüyakezhamia nie rhei chü di chashü, chasashü, nie kitsü kikru, mu nie nunyü hau rei pie, nie kekhriemia rei ze keza di, uko voketa teiko nu, u kehira mechü we Jihova tshe di, phesie kemerie chüshükecü, süla mha a keneitho puo. Derei süu zo kemo, cierei kikru pete nu, kecha chü tuo chükeshü teipuo chülie vi ba zo. Mu sikecü la uko, haikecü teipuo chü lashü khe, ikecü pie, a nunyü sü pie, u tsüphrü peteko rei, tsiu siro, themia kehoupuorei, puothuo kehou hanu tsüphrü zo mo shierei, nie die hau rünyüyakecü nyi ro, nie teitso chü di, chashücie, ikecü, Jisu Khrista za nu, hau pie peteko ki chashüya we. Siro, thie topic hauha a pu pie kezashü nu kecü. Mathi, thuthe 28, khusokhu 19, hauha pie a bu kezashü nu di a peseshü. Süla puotei kediu nunu, a die hau chüliekevi de, die hau pie kezashütuo. Süla, tuo vo di, seyie nieko pete chüpie, a siedzemia chüliecie. Puo mu Nuo mu Kemesa Ruopfü za nunu, süko baptaiz chüshülie idi, die hauha kezashü nu di pie a peseshü. Jisu rheilasieketa, süsie puo Galil nunu pethakelieko ze, kesekelie kerietho. Pethakelieko Galil nu tuo pfhü vo di, vo hanu puo ze keselie. Mu Jisue die hauha pie uko ketseshü. Isaia 52:10 nu thushütuo kecü, Jihova seyie pete mhi mu chü, puo bu kemesau hie shüwate, mu kijü vala pete bu Ukepenuopfü kelakelieu ngutuo, idi Isaia siedzekesiu ki die hauha puseketuo, sü chütseilie Jisu Khrista kijü hanu vor di, puo rheilasieketa, hauha rasieketuo, rhüsieketuo, siedzekesi pusieketuo, chütseilieketa süsüla, die hau penyü di, ketse lashükecü, Mathi 28, khusokhu 19, hau nu ha, nunu pethakelieko ketse lashükecü, uko süsü ngulie. Mark thuthe 16, khusokhu 15 nunu 18, hauha pie, tsie teiu nu kepelemiako, uko die bu chü di, kecha teiko nu, Satan penyükecü teiko nu, hauha pie, hau pie u keku chülie di, Satan ze keperhie ba. Mu hauha, mha u keneitho puo zo, u kekuo mu u rünieu ta zo. Derei, hauha ki, Jisu puo nunu kedipuo pushü rei shi, ikecü sü liro, ketsekeshü pethakelieko ketsekeshü, nieko kijü pete nu vo di, dieliekeviu zashüliecie, idi pushükecü. Seyie nieko bu a siedze chüliecie, idi pushü. Ketholeshü nu, hauha gospel, hauha mehoshükecü. Anglo-Saxon, haikecüko die nunu, die hauha se parshü di, Unger's Bible Dictionary hanu ha thusetuo. Godspell ikecü nunu die hau se parshü. Mu die hau liro, dieliekeviu, thedze keviu isi, dieliekeviu rei mu thedze keviu rei ikecü sü pie pushü nu kecü, haha la pie uko pethashü shi, uko ketseshü shi. Dieliekevi hau liro, purely biblical Bible nunu ngu lakelie hau liro, u ruopfü kenyi, u soul nyi keta süko pete ki pushücie, ikecü nunu uko ketseshü shi. kezhatho uko ze keselie mo, nunyü kezhatho hauha khapie uko ki pushü. Süla, thie, kepelemiako, Jisu Khrista pie u vie chülieketako, Jisu nunyü kezhatho khapie u nunyü kezhatho chü morosuokecü, uko süsü lelie. 1 Johan 21 mu 23 hake ha, uko hake ha nu nguliekecü. Nieko keviu chüliecie, a Puo a ketsekeshü tuoi, a rei nieko ketseshüya ho, idi hanu liro. Kedipuo kreiza la di, uko Mathi mu Mark unie version sü mu sü ki kedipuo kreiza kecü haha ngulie. Kekuo khapie Khrista kehou tsü lakeshü sü liro, nieko kephouma kehoupuorei kijü nu vashüta liro, teigei rei vashütuo, derei kijü nu valie mota liro, teigei rei valie motatuo, idi Niepuue uko ketseshü mu kekuo haha ketso zo shierei pie Khrista kehou tsüshükecü uko haha ngulie. Supuo tsü ga, Jisu pie puo kelakelieu chütuolie. Niepuu ze di dietsi dietho chülie. Cisie latalie kenjükecü, mhapuorei ler di puo kepele kevülie kenjükecü, Jisu pie puo Niepuu chütuolieketako, hako ha pete ketseshü zo. Süla Jisue hau hapie ketsekeshü kezhatho, Greatest Commission. Teigei nu present kevitho, mhapuorei pie puo puosuolie kenjü zokecü se jür di themianuo tsüshü. Süla pie themianuo tsüshükemo sie, themianuo hapie puorhi kekreikecü themianuo bu silie morokesuo se, themianuoko se kijü kezieu zo, isü, kezieu va pezieliecie, nieko kijü cie zo, nieko kelhe pie kijü va pelheliecie, isü. Puo nuonuoko, puo kepelemiako se kerhei dzü, uko geinu pie mia bu krieliekevi, sikecü, haikecü puo di, süu rei di pushü, kedi seyieko sie, zievomiako sie, puo chüyakezhako, puo nuonuoko bu rei, puo pie u vie chülieketamiako bu chüketuoko sie. Mha, Khrista kehou idi pukeshü, themiako sü Khrista kehou zokecü la. Kekuo pete, puo puo vie puo kinyi puo kekuo pete, bakecü pete se jür di, lhoupie Khrista kehou gei shüwa, puo nuonuoko tsüwa. Süla puo chüyakezhako, mu süki rei zhakecü, puo khrie puo rhuyakezhako, puo die zeyakezhako, bu süki rei zhakecü chütuo. Mu süla, puo puo ki rei cha di, puo kecha a Puo, no a ketsekeshü tuoi, a rei uko ketseshüya ho, idi, puo nuonuoko, puo kepelemiako ketseshüwaketa, uko haha ngulie. Themia, kehou idi kepelemiako mu kehou idi survey chükecü ki, 11% thie kepelemia Khrista kehou tuotuoketa, kijü zieu di kehou survey chükecüko nu, 11% haikecü puo rübei, kijü pete bu Jisu Khrista pie u kelakelieu chülie morosuo. Kephoumamiako rei kelalie morosuo di, seyie kekreiko rei kelalie morosuo di, nanyü kekrei tuoketako rei kelalie morosuo di, ikecü nunu pfütuokecü 11% rübei sie ngulie mo si. Mia, mhakesimia thuseketuo, die sü a phrükecü, a pukeba zo. Derei percent 89, 89%, hako ha liro, puothuo puo kelalie, puo nuonuoko puo kikru kelalie, puo kekhriemiako kelalie, ikecü mo liro, puo nunu sü mu Khrista kehou idi, theja keviko pie puo tsü, kekuo mhaphruko pie puo tsü, izo shierei, sü puothuo, puo dzevi, puo kikru, puo kekhriemia, puo dzevi süyo sü, mu rüzha puo moketa, 89% ha, süsikecü bate shie. idi mia mhakesimia thu se ketuo süsü a ngulie. A sü phrü. Süla mha hako nu lhokeshü ki, Jisu Khrista nunyü puo puo thuo u pfhü zo cür di, puo puo phou khapie u rhalie, puo rhei la sieta. Süsie u ketseshü, ketsekeshü kerietho, nunyü kerietho, pete bu kelalie morosuokecü, sikecü khakeshü puo program kezhatho tsilie moketa, hau 89% batatuo liro, kidi Niepuu mhatho chütsilietuo ga ikecü, a rei a thuo mia thuseketuo phrü ba di a thuo le bawe. Derei Jisu Khrista ketseshükecü hau hanu nguliekecü, nieko kijü pete nu vo di, themia pete bu a siedze chüliecie. Khrista kehou denomination nu puo zo shierei, kehou kekrei, puo kekuo kekrei partayakezha, puo mhatho puo kerhei kekrei se partayakezha, hako mehoshükecü ki, kehou kiu we, kala kezhü ruopfüko kelalie morosuo ga. Kiu, tuo sünu kecü Niepuu die ze sü se di, ketsekeshü ra kira tuo süzhü ga, petse rei le vi, penuo rei le vi. Derei tuo süzhükecü chü süzhükecü hako ha, Niepuu nunyü kezhau sü puo program, puo kehou program sü pfükelieu we, Niepuu theja kezhako, mhaphruo kezhako, mhakesi theja kezhako, kinyi kezhako, mu Niepuu mharhü kezhako, va puo nunu puo chüler morei, rüli rüli di, puo mharhü sü ki sü chü di, sidi kehou sü se di, mhachü pa batakecü, süsü ngulie. Kekreilamonyü, hau ha hai tuo zotuo, hau Khrista mharhü gei thatuo di, Khrista mharhü se di mhachü bakecü la. Süla, uko Niepuu ketsekeshü hau ha thie kehoupuo zo shierei lelie khe. Jisue krus geinunu, Tetelestai, die thelau tsite, ikecü die süsü pushü di puo ruopfü khashüwa. Puo Calvary krus gei, puo mezhieko meho kepu puo dzeko phrükevo ki hau hanu, Tetelestai, tsite, die hau mehokeshü ki, kephouma kehoupuorei valie vite shie, kephouma puorei zha thor di valie moketa, rhalie moketa, sikecü ba mote shie. Puo chüketuoko pete chü, themia kehoupuorei puothuo phouma phre kemerei chütuota zo shierei, themia thuo puo khata rei, puo puo rübeita rei, Jisu pfhüla vor liro puo kejo va lalie vikecü, kekhrie zha pie sülie chükecü, süla kephouma pete valie vite ho ikecü, sikecü dieu pushü si. Süla, Niepuu nuonuo di Niepuu u kejo vashüwata mu, we Niepuu theja ngulieta liro, mu we Jisu die ze morosuo liro, thie u thuo kehouyo rübei puo vü bata mo, morei u rünayo rübei puo vü bata mo idi kirapuo tuoshü morosuo ga. Niepuu ketseketau, u nunyü parkecü rei, morei u mharhü mhicieu rei, uko hai di Niepuu lie chüshü morosuote. Kemesa Ruopfü we themia sü chü di chaya. Süla themia kehoupuorei Ruopfü pie u vi chülieketamiako, Kemesa Ruopfü we u sü chü di chaya, u chalie si mo morei puo u sü chü di chaya. Mu puo mhasi rei pie u tsüshüwaketa süki ze di, u bu mia la rei cha rei liekevi kekuo rei pie u tsü. Jisue pelekezhamiako ki zasi hako tuotuo. Kekuo kideko khashüwata ga, tuoshütuoyakezhamiako, chütuoyakezhamiako, Niepuu za la thepfu tuolieketamiako, puothuo puo kele puo mhasi puo do hau ki rei, Niepuu ketsekeshü puo chütuo di sedelieketamiako, haikecüko la khashükewa die hau ha we Niepuu Niepuu la do zülieta liro, die hauha u vie we. Derei si mo liro vo khrükecü, kepeleu nu zokecü we. Mia ze di dieu phrükho mu ketha zo shierei, hau n geinu chülietuo mu a geinu chülietuo kecü, tsorei motalie vi. Derei pelelieta liro, mu tuoshütuo liro, a kenuo kenuo ketsorei nieko ze situo zotuo. Thie rei Jisu ze tuo zo. Thie dzü puo chükecüko, cierei pete chütuo zo. Mu süla, u ngoko chü baketuo. Jisu Khrista zapuzayieu pie sie tsüshüketuo. Haha pie Khrista kehou tsüshü we. Niepuu nuonuoko, Jisu puo puo ki kecha chükeshü, a va sa pushütuo. Johan 17:22 nu. A Puo, a vu puo kecü tuoi, a uko bu rei puo chülieketuo. Puo chülieketuo la, no zayie pie a ketsüu, a rei khapie uko tsüwate. Niepuu nuonuoko, we kemiako kemethatuo, mu zapuzayieko huotuoya mo, thechie theruko huotuoya mo. Derei Jisu Khrista dieu nu ler puketa ki, puo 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 ki kecha chükeshü tuoi di, no pie a ketsü tuoi, a rei zayie hauha pie uko tsüwate ho. Süla Jisu za chü kemeyieliekevi, kechümia chükeshü ro, kesiamia chü perheilie, terhu kesuoko huowa, kekhrü keretho, puo zo kesuotho, mia u khawaketa, kecie tuoi khrülieketa zo shierei, thie Jisu Khrista dieu ketha mo Kemesa Ruopfü pie u vie chülie di, tuokeshü nhie, we Jisu zapuzayieu pie silie vi. Sikecü la Niepuu nuonuoko, kehoupuo zo shierei, puo ketsekeshüko, uwe, no pelelie liro no n kikru kelalietuo, isü ketho tuo we. Mu supuo nie puo kikru la puo nou nu kemo ba ga? Ketho tuo zo puo kikru sü puo melou idi pulie vi. Derei u kikru sü yo rübei ta mo di, u kikru la rei chütuo we, u zanuomia la rei chütuo we, u rüna u seyie la rei chütuo we, seyie kekrei kata kezhü, khiu mhu kata kezhüko la rei chütuo we. Mu Niepuu ketsekeshü hau pie uko puo die zeu nu chü, sie chüshülie liro, Niepuu thuo mha peteko u dze di pete mese sü u tsütuo we. Jihova tshe, Niepuu bu japie peteko tsüshüketuo.